てた。デルシット。ファンビシット。まあ、ennen kuin matkaan, mä olisin rääkimään siis omavahel ja kaikkisin filmivat, mitä me kipästi ei jättä siihen jättämään. Että nyt mä olen siinä seosassa ühe väikse ideega, millega tegelikult tuli välja mõned inimesed läinud aasta ja mida ma pidasin niivõrd heaks ideeks, et seda tõesti tuleks ellu viia üle Eesti. Ja see kannab nimetas tagasi kooli ja idee on, et inimesed, kes on lõpetanud ühe või teise kooli, läheksid tagasi sinna ja siis annaksid seal ühe tunni. Eesmärk on suurendada sidusust inimest vilistlaste ja siis oma koolide vahel. See on üks viis, kuidas minu meelest toetada haridust ja koole Eestis ja see on väga edukas olnud mujal maailmas, kus vilistlased tunnevad väga suurt vastutust oma kooli käekäigu vastu. Ja nüüd, kui me mõtlesime, et prooviks niisugust asja Eestis teha, siis me lootsime, et saame võib-olla 200-300 õpetajat õpilast üle Eesti, aga nüüd tuleb välja, et meil on koguni peaaegu 500, kes sel nädalal siis annavad tunde oma koolides. Ja kuigi mina ei ole lõpetanud siin tegi kooli, siis ma siiski arvasin, et tuleksin siia. Ja nüüd ma teengi seda, aga nüüd paluksin meedia lahkuda, sest ma ei ilmselt ei. Kui ma olles olnud õpetaja, ma olen õpetaja. Palun! Halloo!